Flu dan batuk membandel tak kunjung sembuh. Coba lakukan cara ini. Siapkan 2 siung bawang merah, cuci bersih, iris tipis, dan masukkan ke dalam panci. Tambah 1 ruas jahe dan 1 ruas kunyit, cuci bersih, iris tipis, dan masukkan ke dalam panci. Kemudian tambah air secukupnya. Rebus sekitar 5-10 menit. Ada 2 macam cara untuk mengkonsumsinya. 1. Masukkan dalam gelas dan beri madu saat hangat, lalu bisa dikonsumsi sehari 2 kali. Dan yang kedua, setelah matang, posisi panas, masukkan beberapa tetes minyak kayu putih, lalu hirup uapnya. Flu dan tenggorokan jadi plong seketika.